Геннадий Николаевич Иванов-Орков ячӗ чӑваш наци культурине тӗпчекенсен ретӗнче хӑйӗн тивӗҫлӗ вырӑнне йышӑнать. Унӑн тӗпчев интересӗсен шутӗнче чӑваш халӑхӗн авалхи тата хальхи ҫи-пуҫӗ, фольклор искусстви, унсӑр пуҫне тата вӑл сӑнӳкерчӗк тӑвассипе кӑсӑкланать. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче 35 ҫула яхӑн тӑрӑшать. Ҫак ҫулсенче миҫе экспедицире пулман-ши, кампа кӑна тӗл пулса калаҫман-ши? Аваллӑх еткерне кӗрекен миҫе япалана аллипе типтерлӗн тытса пӑхман-ши? Ӳнер музейӗ валли, пулас ӑру валли мӗн чухлӗ хаклӑ экспонат пухман-ши? Тӗпчевӗсем тата икӗ авторӑннипе пӗрле Чӑваш халӑх тумӗ ятлӑ иллюстрациленӗ пысӑк кӗнекене кӗнӗ. Сӑмах май, ҫак кӗнеке хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш патшалӑх премине тивӗҫнӗ. Кӑҫалтан Геннадий Николаевич пенсионер шутланать, анчах ун пек калама чӗлхе ҫаврӑнмасть. Хӑйӗн ӗҫне чунтан парӑннӑ ҫын ватӑлмасть пулмалла. Ӑна эпир ӳнер фончӗн нумай пулмасть уҫӑлнӑ курав залӗнче тӑван халӑхӑмӑрӑн тум-юмне, ал ӗҫ ӑсталӑхне кӑтартакан выставкӑра тӗл пултӑмӑр. Геннадий Николаевич, кӑҫал пенсие тухрӑм тесе каларӑн та, эп тӳрӗпе илсен ӗненместӗп. Тепӗр тесен, пӗрре мар курнӑ ҫам пек эпӗ ӑна. Хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ ҫынсем, темскер вӗсен шалта темле хӗлхем пур-ши, мӗн пур-ши ҫав ӑшӑтса тӑрать те, вӑл пит-куҫа ҫамрӑк сӑн парать. Ман шутпа, эсир те ҫавӑн пек ҫынсенченех, ҫавӑн пек ҫынсен шутӗнчен. Пӗлместӗп ӗнтӗ. Ну, пурнӑҫ хӑех ӗнтӗ пырать ӗнтӗ. Эпир ӗнтӗ пурте ӗнтӗ пенсине хатӗрленместпӗр ятарласа. Пенси валли ӗнтӗ ватӑлмастпӑр ятарласа теме пулать. Вот мӗнле пире атте-аннесем ҫуратнӑ, ҫавӑн пек ӗнтӗ ӗҫлетпӗр те, малалла тӑкатпӑр. Ну, ӗҫӗ те пулӑшать те пуль чӑнах та. Мӗншӗн пирӗн ӗҫ вот ман ӗҫ, сӑмахран, эп ведь музейра ӗҫлетӗп. Чӑваш халӑх ӳнерпе ӗҫлетӗп, чӑваш тӗррисемпе, тумӗсемпе. Ман ӗҫ вӑл, ну, кашни кун та ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ япаласене кӑтартать мана хама ӗнтӗ. Кашни кун ҫынсемпе калаҫатӑп. Мӗнле вӑл ҫӗнӗ япаласем, киввинчен тухакан япаласем, тӳрӗпе илсен-ха эсир авалхи не тӗпчетӗр. Авалхинче мӗнле ҫӗнни тупма пулать? Кунта пирӗн ӗҫ вӗт вӑл авалхи ӗҫсемпе, тумсемпе ҫеҫ ҫыхӑннӑ мар. Эпӗ музейре ӗҫленипе унта Хальхи художниксем те пирӗн пата пырса кӑтартаҫҫӗ хӑйсен ӗҫӗсене. Хальхи ҫынсем те ҫавсене курасшӑн, ирхи япаласене курасшӑн. Вӗсемпе урӑхла калаҫмалла, хальхи чӗлхепе калаҫмалла вӗсемпе, кӑтартмалла, ҫӗнӗ меслетсемпе кӑтартмалла ҫак ирхи чӑваш тумсене, тӗрӗсене, эрешсене. Сӑмахран, ҫавӑнпа кашнинчех ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ япаласем пирки шутламалла, вуламалла, пӑхмалла, ҫӳремелле. Вот ман ӗҫе каланччӗ эп уже пӗррехинче таҫта. Паян эп, сӑмахран, ялта пулма пултаратӑп, унта лупас, лупас айӗнче, унта лупас ҫинче ҫырма пултаратӑп, унта экспедици вӑхӑтӗнче. Ыран, сӑмахран, мана уже командировкӑна яраҫҫӗ, ӑста та пулин Санкт-Петербурга. Унта конференци темӗскер. Конференци те пулать унта, и художниксем патне те унта кайнӑ, сӑмахран, Кипарисов художник ҫемйинче пулса ӳт унта. Тӗлӗнмелле вырӑнсем тоже. Тепӗр кун, сӑмахран, ӑста та пулин коллекци пӑхма каять унта, картинсен коллекцисене ӗнтӗ. Ҫав Петров Водкин картина айӗнче апат ҫиетӗн, сӑмахран. Вӑл тӗлӗнмелле ведь япала. Ҫавӑнпа пек улшӑнусем Паян ун пек, кайран ун пек ӗнтӗ, тепӗр кунне те. Вот чӑнах та, мӗнле калас, ҫак пурнӑҫ тӗшшине шырама пулӑшаҫҫӗ. Ну, шыракан ҫын вӑл, ман шутпа, хресчен вӑл ҫамрӑк, ҫамрӑк ретінде. Ну, ҫамрӑк тесе калмасть, ну, вӑл, мӗнле калас, ҫывӑрмасть, тӗлӗрсе лармасть. А вот мӗнле кашни искусствӑн кашни тӗсӗнчех ҫӗнӗ япала тупма йывӑр тесе калаҫҫӗ. Халь ӗнтӗ акӑ эпир музыкӑра пӗлетпӗр ҫичӗ нота урӑх ҫук кунта, ҫапла ведь? А ытти искусствӑра, ӳнер искусствинче тата мӗн те пулин ҫӗнни паян тупма май пур-и ҫук-и? Е ҫӗнӗ ҫул тейӗпӗр, ӑҫта та пулин тепӗр ҫулпа каймалли тупма май пур-и ҫакӑн пеккине? Ну, паллах ӗнтӗ, искусство текен япала вӑл, искусство текен тӗнче, тӗнче вӑл нихҫан та ватӑлмасть вӗт, вӑл ватӑлмасть. Истори улшӑнать пирӗн, ҫӗршыв та улшӑнса, улшӑнса кайрӗ ӗнтӗ пирӗн Раҫҫей ҫӗршывӗ. Чӑваш Ен те улшӑнчӗ пирӗн. Ҫавӑнпа та ҫынсем урӑхла пӑхаҫҫӗ историне те. Пирӗн культурӑна та, пирӗн искусствӑна та паллах пӑхаҫҫӗ урӑхла. Мӗнле? Мӗнле? Мӗнле ӗнтӗ ҫӗнӗ куҫпа, ирӗклӗрех чунпа вот ун патне пыраҫҫӗ искусство патне. Хӑш-пӗрисем, сӑмахран, искусство халь ӗнтӗ кирлӗ мар тесе шутлаҫҫӗ мӗншӗн вӗсемшӗн искусство вӑл уже музейсенче мар, а лавккасенче, пысӑк ҫак мегамолсенче, сӑмахран, ҫак суту-илӳ центрсенче. Вӗсем унта ҫӳреҫҫӗ халь. Малтан, тен, вӗсем музея та пырса пӑхнӑ та пуль, пӗр-ик та чӑн-чӑн ну, илемлӗхе курма унта, те хитре рамӑсене пӑхма унта, пӗлместӗп. Халь вӗсем урӑх ҫӗре каҫҫӗ. Ҫавӑнпа, ну, анчах та пирӗн пата урӑх ҫынсем килеҫҫӗ, ҫамрӑксем, паттӑр, патвар чӑваш каччисем килеҫҫӗ, чӑваш культурӑна вӗренекен ҫынсем килеҫҫӗ. Вот. Тата ытти ҫӗртен те пирӗн чӑваш культурӑна пӗлекен ҫынсем туртӑнаҫҫӗ пирӗн пата. Ну, пӗлетӗр ӗнтӗ эсӗ пирӗн кунта Шупашкарта халь чӗлхене вӗрентеҫҫӗ, ҫав ҫуллахи хавал лагерь те кунта уҫӑлнӑ, унта ҫамрӑксем ҫӳреҫҫӗ. Эп вӗсемпе тоже хутшӑнса нумай ӗнтӗ вӑхӑт ирттернӗ. Чӑваш чӗлхине? Чӑваш чӗлхине, ну, анчах та вӗсем унта тата тӗрӗне те пӑхса, сӑнаса ӗнтӗ тытса пӑхасшӑн те, хӑйсен аллипе тӑвасшӑн. Чӑваш культурине те курса ӗнтӗ пӗлесшӗн чӑнах та. Ҫавӑнпа маршрутпа вӑл пирӗн несӗлсен ӗнтӗ ҫын пек культури вӑл пӗтмест, то есть ҫын пек ӗнтӗ пирӗн авалхи культура пӗтмест вӑл. Апла пулсан истори ҫавӑн пек хӑйне евӗрлӗ, ну, спираль евӗрлӗ ҫӳлелле хӑпарать, ҫӳлелле. Ҫӳлелле хӑпарса пырать. Апла пулсассӑн пурпӗрех ҫаврӑнса ҫитет ҫавӑн патнех. Кама та пулин кирли патне, ҫапла? Шутла вӑл ҫаврӑнмасть, вӑл ҫӳлелле ҫӗкленет пирӗн культура, пирӗн именно, пирӗн, мӗнле калас, пирӗн общество текен вот общество пирӗнте пӗр унта пурте, унта ҫынсем те, пирӗн патшалӑх та, унта пӗтӗм пирӗн культура та. Прогресс пур все-таки, эп шанап ӗнтӗ, эпир ведь эпир ӗнтӗ ӗлӗкхи тумсене, ӗлӗкхи япаласене тӗпчени май анмастпӑр эпир, эпир ҫӳлле ҫӗкленетпӗр, эпир вӗсене урӑх чунпа пӑхса, сӑнаса тӗшшине курасшӑн. Этнографине мар, вот эпир ӗнтӗ ҫӑпатасемпе ҫӳрен тесе ҫавна эпир ӗмӗрлӗхе хӑварасшӑн мар. Эпир все-таки ҫавна пӑхса, уна хакласа илеме, ҫав илем туйӑмне хӑварса тепӗр ӑрусене ҫитересшӗн. Хамӑр та тӗрӗс хакламалла ҫав япалана. Тӗрӗс темелле мӗншӗн ирӗк чухне астӑвать ӗнтӗ, ну, пирӗн ҫамрӑк чухне ӗнтӗ пирӗн чӑваш культурине ун пекех пӑхман. Вӑл ведь майӗпен пуҫланса кайнӑ. 80-мӗш ҫулсенче унта 70-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче пирӗн тӗпчевҫӗсем, вот, сӑмахран, Алексей Александрович Трофимов, пирӗн историксем, вот, Василий Дмитриевич Дмитриев, да, Денисов, вот, тата ӗнтӗ Каховский, вот ҫавсем пирӗн культурӑна ҫӗкленме, ҫӗнӗрен пӑхма пулӑшнӑ. Вӗсем ҫӗнӗ материалсене уҫса кӑтартнӑ. Эпир ҫав материалсемпе ӗнтӗ хавхаланса кайса малалла каятпӑр халь. Малалла каятпӑр. Пирӗн хыҫҫӑн та малалла каяҫҫӗ ҫынсем, ҫамрӑксем. Ҫавӑнпа ун пек ҫыхӑнусем пур. Вот вӑл пирӗн культура, пирӗн искусство ведь вӑл тоже ҫав пурнӑҫ йывӑҫҫи пекех ведь. Эпир паян пӗр турат тӑватпӑр, ҫирӗплететпӗр ӑна. Кайран ешӗл мӗнсем те каяҫҫӗ малалла. Туратсем, хунавсем, ҫулҫӑсем, чечексем. Эпир ӗҫлемесен пирӗн хыҫҫӑн та никам та пулмасть. Халь калаҫҫӗ, мӗн та культурӑра тумалла, культурӑра сахал тӳлеҫҫӗ, мӗн тӑван та. Ну, анчах та эп ӗнтӗ ҫав интереспа пуль культурӑра ӗҫлесе вот, ну, пенси вӑхӑтне ҫитрӗм. Ну, халь те мана пӑрахас килмест ку ӗҫе. Эп ма пӑрахас килмест тесе каламастӑп. Ну, пӑрахмалла мар, эп пӑрахмастӑп. Эп мӗншӗн поҫ юрать, юлать. Вӑл суйласа илнӗ ҫул унпа. Ҫав ку вӑл эп суйларӑм-и, Аслӑ Турӑ пулӑшни, атте-аннесем пулӑшни суйлама. Ну, такам ытлашши мана тӗкмен, но эп халь ҫамрӑксене те вӗрентеп. Сан тупмалла, хӑвӑн ҫула тупмалла, темӑна тупмалла, темӑна, хӑвӑн калаҫуна, хӑвӑн пуҫа тӗрлӗ, то есть тӗрӗс вырӑна ямалла. Вара сан пурнӑҫ пулать, мӗнле калас, ши тупӑнать, чӑнах та пурнӑҫӑн усси тупӑнать. 15-20 ҫул каялла ӳнер музейӗнче тӗл пулса калаҫнӑччӗ те. Ун чухне ҫав ӗнтӗ управран илсе тухнӑ чӑваш костюмнисене кӑтартнӑччӗ. Унта тӗррисем ирӗле пуҫланӑ, вӗсем ватӑ, ҫапла вӗт шӑпах ҫав ҫав лупасайӗнче ытти ҫӗрте шыранӑ арчара, тахҫанхи арчасенче шыраса тупнӑ япаласем. Ҫав япаласене паян ҫӗнӗлле тӑвакансем пур-и? Ҫак эпир паян ҫӗнӗ выставкӑра кунта ҫакӑнпа кӑштах паллаштарсан аванччӗ тата ҫак ыйтӑва ҫула май хуравласассӑн. Да, чӑнах та эп астав ҫав тӗлпулӑва. Вӑл чӑнах та 20 ҫул каярах пулнӑ. 93-мӗш ҫулта пирӗн ӳнер музейӗнче эпир питӗ пысӑк выставка йӗркелерӗмӗр. Унта пирӗн музей фондӗнчен те эп пуҫтарнӑ япаласене кӑтартрӑмӑр. Чӑваш наци музейӗн фондӗнчен питӗ нумай япаласем пачӗҫ вӗсем. Тата ну, халь ӗҫлекен ӑстасен террисем пулнӑччӗ. Вот ҫын пек пӗрлештерсен те пӗтӗм чӑваш вӑйне пӗрлештерсе теме пулать. Эпир ҫын пек курава уҫрӑмӑр. Ун чухне ҫав курав пирӗн мӗнле тӗллевччӗ ун куравӑн те. Мӗн пур, мӗн пур пуянлӑх, мӗн пур халь ӗҫлекенсем та кам тӑвать, мӗн, камӑн мӗнле интерес пур ҫак, кам туртӑнать ҫак ӗҫе ӗнтӗ, ну, ҫак пирӗн ӗлӗкхи ӗҫсене ӗнтӗ кам малалла тӑсасшӑн тӗрӗне, тӗртнӗ тӗрӗне, эрешсем тӑвассине ӗнтӗ, капӑр тумсене тӑвассине, кам ҫакӑнта туртӑнать. Ҫав вӑйсене чухне эпир пуҫтартӑмӑр ҫав куравпа. Ҫав курав ӗнтӗ халь те вӑл, халь те йӗрсене хӑварнӑ май ӗнтӗ, халь те вӑл нумай ҫынсемшӗн питӗ паха пек туйӑнать и курӑнать вӑл халь те вӑл. Киносенче ӳкерни, вот эсир ӳкерни те хӑш-пӗр чухне куратӑп, кадрсенче унта-кунта кӑтартаҫҫӗ. Вот халь ӗнтӗ вот ҫак 20 ҫул иртсе кайнӑ май эпир вот кашни ҫул теме пулать, ну кашни, ну пӗр-ик виҫ ҫултан пӗр-пӗр пысӑк курав пуҫтарасшӑн. Вот ҫын пек вот ҫак эпир халь ларатпӑр, ку курав ӗнтӗ пирӗн ӳнер музейӗнче мар, ку ҫӗнӗ ҫав курав залӗ теме пулать. Курав вырӑнӗ, ну, художниксем пуҫтарнӑ ҫак выставкӑна. Пуҫтарнӑ ӗнтӗ хӑйсен, хӑйсен шухӑшӗпе, хӑйсен ӑс-тӑнӗпе. Министерство культуры России ҫемӗк пуҫтарса пуҫтарма пулӑшнӑ вӗсене ҫак курава. Ну, укҫа панӑ та темскер ҫын пек документсене йӗркелеме пулӑшнӑ. Вара ку курава эп те хутшӑнтӑм, мана ӗнтӗ специалист тесе, эксперт тесе кунта чӗнчӗҫ суйлама. Хӑшӗ кунта чӑн чӑваш япали, хӑшӗ кунта кирлӗ-кирлӗ мар ӗнтӗ ҫын пек. Вот тӗрлӗ ҫӗртен пуҫтарнӑ. Ну, кунта ман сӗнӗвпе Чӑваш наци музейрен та илсе килеҫҫӗ экспонатсене. Вот, ӗлӗкхисене мар, вот халь, хальтерех тунӑ япаласене хальхи пирӗн ӗмӗрхи, пирӗн ӗмӗрти художниксен ӗҫсене, ну, вӗсем уже музее лекнӗ, чӑнах та. Унта ведь мӗнле питӗ паттӑр ҫынсем пулса пирӗн ҫак тӗрене, тӗртнӗ тӗрене малалла тӑсаканнисем вӗсем. Вӗсем хушшинче, сӑмахран, Ефремова Екатерина Иосифовна, вӑл чи пӗрремӗш ҫын пулнӑ пуль тӗрере, пирӗн чӑваш тӗрере, ҫирӗммӗш ӗмӗрте. Халь ӗнтӗ вилнӗ те вӑл как раз ӗмӗр вӗҫленнӗ чухне. Кайран Ильбекова Александра Ивановна ун ӗҫсене тоже ятарласа кунта илсе килтӗмӗр. Вӗсем те ҫав наци музейӗн фондӗнче упранаҫҫӗ. Вӗсене курса тӗлӗнсе карӑм унта пит нумай япала, вара кунта илсе килсе кӑтартас терӗмӗр. Вара ҫавӑн пек ӗнтӗ ҫав, ҫав ӗнтӗ ҫирӗммӗш ӗмӗрхи, ҫирӗммӗш ӗмӗрхи ӗнтӗ тапхӑрне уҫса кӑтартас терӗмӗр ҫак куравра. Ҫавӑн пекех Анчах та тата хальхисем те нумай. Симакова, Жачева ыттисем, а вӗсен вӗренекенӗсем халь ҫакӑн пек ятлисем пур-и ҫӗкленекенӗсем. Ҫав авалхи ирӗлнӗ тӗрӗсене паҫӑрах аса илтертӗм-ха. Ҫавсене ҫӗнетекен каялла тепӗр пурнӑҫ паракан, ҫӗнӗ пурнӑҫ паракансем хальхи вӑхӑтра чылайӑн-и вӗсем? Эп тӗлӗнсе карӑм та, вот ҫакна, ҫакунта кунта эпир экспонатсене пуҫтарса килнӗ-ҫке, илсе килнӗ, вот кунта вот Чӗмпӗр губернине кайса килнӗ, Чӗмпӗр облаҫне кайса килнӗ даже ҫак хӑш-пӗр экспонатсем унтан илсе килнӗ. Ытти ҫӗртен пирӗн кунта пӗтӗм районсене ҫӳресе пуҫтарнӑ ҫак Союз художникӗн те тӑрӑшса. Сӑмахран, питӗ лайӑх, питӗ, ну, чи вӑйлӑ коллекцисем те, чи вӑйлӑ пухисем те, пухӑсем вӗсем Муркаш районӗнчен. Унта пӗр ял пур, малтан та ҫак тӗрлекенсен артелӗ ӗҫленӗ, эртелӗ ӗҫленӗ унта, Муркаш районӗнче. Унта халь те тӗрлеҫҫӗ иккен. Пӗр ҫын мар унта, темиҫе ҫын пуҫтарӑнса ушкӑнпа ҫамрӑккисем те, ваттисем те. Кам йӗркелесе пырать ун пек темӑна? Вот унта именно пӗрче шутласа чӑваш тӗррине халь те тӑсса пыраҫҫӗ. Тата именно ҫав вирьял мӗнпе, йӑлипе. Вот вӑл вирьял тӗрри вӑл питӗ вӗтӗ. Унта темскер ытлашши пысӑк япаласем туймастӑн унта. Ну, эсӗр пӗлетӗр те пуль, сурпансем, масмаксем тӗрленӗ вирьялсем те пӗрче шутласа питӗ ҫимӗк вӗтӗ пир ҫинче. Вот халь те иккен ҫав меслетсене манса кайман. Ну, тен, ҫав артельте ӗҫлени вӑхӑтсене манса кайманни пӗлместӗп. Унта, тен, ҫав артельте ӗҫлени вӗсем, эп вӗсене хам пӗлместӗп. Ну, эп просто хушаматпа ӗнтӗ калама пултаратӑп. Вӑл Михайлова, Жанна Михайловна. Тата ыттисем те, ҫамрӑккисем ҫав ялтан, вот, ну, Малый Карачкин теҫҫӗ вырӑсла ӗнтӗ, ҫамрӑк ял. Унта артель пулса, унтан ярса панӑ. Тата хальхи вӑхӑтра уже ҫӗнӗ ҫӗнӗрен те центрсем тухнӑ ҫын пек, ну, патшалӑх пулӑшнипе ҫын пек, тӗрлӗ организацисем пулӑшнипе Красноармейски районӗнче ҫын пек ҫынсем пур. Унтан та пысӑк ҫын пек коллекцисем килчӗҫ кунта. Ҫын пек темиҫе пӗр 10-15 тӗрӗ кунта илсе килӗҫ. Вӗсем ҫын пек именно пӗрчӗ шутласа вот, тӗрлеҫҫӗ, пысӑк япаласем тӑваҫҫӗ, кӗпесем, стель ҫиттисем, унта, сӑмахран, салфеткӑсем, пор ҫимӗккисем. Эп ӑнланасса, эп илтнӗ тӑрӑх пӗр 80-мӗш ҫулсенчен хӑвӑр ҫак ӗҫпе ӗҫлетӗр, ҫак тӗпчев ӗҫӗсене ирттеретӗр-ха. Пӗр вӑхӑтра калатчӗҫ, эпир хамӑра хамӑр тӗпчеме пӗлместпӗр, пире ыттисем иккен аякран ытларах тӗпчеҫҫӗ. Ют ҫӗршывсем те пирӗн ҫинчен ытларах пӗлеҫҫӗ тесе. Эпир хамӑра хамӑр кӑна темшӗн хаклама пӗлместпӗр тесе. Ну, ун пек мар. Эп шутлап ун пек мар. Ну, эп каларӑм ӗнтӗ, вот малтан каласа ӗнтӗ, пирӗн кунта питӗ паллӑ ҫын пек пысӑк тӗпчевсем ӗҫленӗ, ӗҫлеҫҫӗ те халь ӗнтӗ вӗсем пур. Сӑмахран, эп Трофимова аса илтӗм. Эпир хамӑра хаклама пултаратпӑр, пултаратпӑр. Паллах ӗнтӗ, пирӗн методика, ну, методика тепӗр, меслетсем, тӗпчев меслечӗсем, вӗсем урӑх культурӑсенчен килнӗ, ну, тӗнче культуринчен, унта вырӑс культуринчен эпир вӗсемпе килӗшӳллӗ ӗҫлетпӗр. Мӗн вӑл экспедици? Вӑл ведь эпир хамӑр шутласа кайман ӑна. Вот ҫавӑнпа ҫӳретпӗр, музейсенче упратпӑр. Вӑл ведь пирӗн меслетсем мар, анчах та эпир хамӑр ӗҫлетпӗр ҫав ӗҫпе. Епле вот эп мӗнле калас, ну, хама хам те мухтас килмест ӗнтӗ, ну, эпӗ анчах мар ӗҫлеп унпа ӗҫленӗ. Эпир ведь кӗнеке турӑмӑр, чӑваш костюм кӗнеки, чӑваш капӑр тумӗ кӗнеке турӑмӑр. Эпир ӑна хамӑр Питӗ сулмаклӑ, пысӑк ӗҫ чӑнах та. Халь те ведь эпир ӑна туни уже 10 ҫул иртрӗ, 11 ҫул пулчӗ уже. Халь те ун пек кӗнеке ытти халӑхсен ҫук. Просто кунта пирӗн ҫӗршывра Раҫҫей ҫӗршывӗнче ун пек кӗнеке ҫук. Вӗсен тутарсем те, пушкӑртсем те, сӑмахран, мордва, мордвасем. Ну, мордвасен кӑштах лайӑхрах унта вӗсем тӑваҫҫӗ, хӑтланаҫҫӗ ӗнтӗ. Ну, кун пек кӗнеке, эпир тунӑ кӗнеке, ҫав чӑваш капӑр тумӗ, вот ҫав ҫук кун пекки. Вот ҫавӑнпа та эп шутлап, эпир хамӑр ӗҫлени, эпир хамӑр пӗлни, пӗлни хаклама пултараҫҫӗ пурте ӗнтӗ. Эпир пӗлетпӗр. Эпир пӗле каймалла, хӑш ялта пур унта, мӗнле калаҫмалла ҫынсемпе, мӗн ятлӑ ку япаласем. Вот, сӑмахран, сурпана эпир нихҫан та пӑтратмастпӑр, ну, хушпупа. Пирӗншӗн сурпан тӑк сурпан. Ӑста мӗнле япаласене тӑхӑннӑ, мӗн тунӑ ҫын пеккисене. Эпир тӗрӗсрех пӗлсе, ну и, паллах ӗнтӗ, тӗрӗс хаклама та пултаратпӑр. Ну и, паллах, эпир ӗнтӗ ыттисемпе хутшӑнса мӗн туса ыттисене те эпир, ну, явӑҫтаратпӑр ҫак ӗҫе. Вӗсем пире пулӑшаҫҫӗ, килсе пӑхаҫҫӗ. Вот халь те нумай ӗнтӗ ҫыру ҫыртарап, халь интернетпа та ҫыхӑнап ӗнтӗ ҫынсемпе Болгаринчен, Швецинчен, сӑмахран, унта, Америкӑра та унта специалистсем пур. Пире пӑхса ӗнтӗ сӑнаса, тӗпчесе кӑсӑкланаҫҫӗ пирӗн ӳнерпе, пирӗн костюмпа, пирӗн тӗрӗсемпе. Ҫавӑнпа чӑваш культури вӑл таҫта хӑй ӗнтӗ хурантра ҫеҫ вӗренмест теме пулать. Так ӗнтӗ хамӑр ялта ҫеҫ мар эпир унта савӑнатпӑр хамӑр хамӑрпа ӗнтӗ. Ҫук, вӑл тӗнчене кирлӗ терӗ. Паянхи кун ялта Хоть кирек яла каяп. Пӗр-пӗр арчара тейӗпӗр пӗтӗм вӑт ураран пуҫласа пуҫ таран чӑваш тумӗ тупма пулать-и? Чӑн-чӑн. Имитацилени мар, хальхи вӑхӑтра туни мар, авалхисем. Ну, мӗнле калас, ҫын пек капӑр тумсем тесен те капӑр тум ведь вӑл пӗтӗмпех унта пур. Пӗтӗмпех унта тум та пур, пек тӑхӑнмалли тум вӑл. Унта сырмалли ҫӑпата та унта, или атӑ, и пушмак унта темскер. Эрешсем те унта, хушпу, тухья таврашсем. Ун пек япаласене тупма йывӑртарах вот ӗнтӗ ҫын пек паян пырап ӗнтӗ курап тесе ҫук ӗнтӗ. Унта ведь ун пек чухне мӗнле калас, пирӗн истори питӗ мӗн пулнӑ? Пӑтранчӑклӑ пулнӑ истори. Мӗншӗн пирӗн нумай япаласене илсе кайса пӗтерсе, мӗн туса, ҫунтарса унта ҫын пек касса пӗтерсе унта пирӗн тенкӗсене. Вот. Анчах та тупма пулать, тупма пулать. Ну, кашни ялта мар ӗнтӗ, кашни ялта мар, ведь ялсем тоже тӗрлӗ майлӑ пулаҫҫӗ. Хӑш-пӗр ялсем теҫҫӗ ӗнтӗ вообще вӗсем пирӗн чӑвашла тоже пек калаҫҫӗ ведь. Хӑш-пӗр ялсем беспорядочный теҫҫӗ, ҫын пек, ну, темскер ҫын пек сӑмахсем пур. Тепӗр ялсем пуян, ӗҫчен те, ҫын пек. Йӑла-йӗркесене тытса пыраканнисем тӗплӗ ялсем, тӗплӗ. Тӗплӗ чӑвашсем анчах пур ҫын пек япаласем. Вот эп чӑнах та эп хама мухтамастӑп, анчах та эп кашни экспедицине кайсан, кашни ҫӗре кайсан, кунта пирӗн Чӑваш Енре, ытти ҫӗре унта Пушкӑртсене, унта Самар тӑрӑхне, унта кашни ялта тума пултаратӑп эп ҫын пек япаласене. Калаҫмалла ҫынсемпе. Ҫынсем калас, ну, пӗр-пӗрне каласа унта ҫын пек кӑтартаҫҫӗ. Ну, тата ведь кашни ялта ҫын пек пирӗн чӑвашсем тоже ӗҫсӗр лармаҫҫӗ, вӗсем ӗҫлеҫҫӗ, кӑтартаҫҫӗ хӑйсен япаласене. Кам ӗҫлет халь, вот, сӑмахран, Теревей унта, ҫын пек Тӗртет унта, ҫын те пур. Вӗсен вӗсен чӑнах та капӑр тумсем упранса юлаҫҫӗ. Вӗсем вӗсене пӗлеҫҫӗ хаклама, вӗсем тытса хӑварасшӑн ҫын пек япаласене. Эпир ведь пуҫтарса каймастпӑр музея пӗтӗмпех. Ну, эп пек тӗллев лартман нихҫан та. Тӗпчеме пур унта. Тӗпчеме пур. Параҫҫӗ, кӑтартаҫҫӗ, ӳкереҫҫӗ, тӑхӑнса, мухтаса, мухтаса пӗр-пӗрне те, хӑйсем те мухтанса ӗнтӗ, ачисене кӑтартса. Халь нумайӑшӗ шухӑшлаҫҫӗ, сцена ҫине акӑ чӑваш артисчӗсем тухаҫ те темшӗн ҫӑпатапа ташлаҫҫӗ. Нивушлӗ нумай илтнӗ кун пирки чӑвашӑн ҫӑпата вӑл ӗҫлеме кӑна кирлӗ пулнӑ. Кашни хӗрарӑмӑн ҫав питӗ хаклӑ кӗмӗл шӳлкемесем ҫакса ҫӳренӗ пулсассӑн унӑн кашниех атӑ пулнӑ сӑран атӑ тесе калаҫҫӗ. Ҫав иккӗленӳллӗ шухӑша ӑнлантарса пар-ха. Чӑннипех те ҫӑпатапа уява ҫӳрени чӑваш хӗрарӑмӗ е урӑхла тупа? Хӑйне майлӑ ҫӑпата вӑл питӗ хитре япала вӑл. Хӑйне майлӑ ӗнтӗ. Вот ӑна мӗнле сырасси только, ну, сӑмахран, вот ытти культурӑсенче эп ун пек ҫӑпатасене курман. Ну, эп хам, ну, ытлашши мӗн мар, вырӑссене хирӗҫ мар, но вӗсен ун пек ҫӑпата ҫуккӑ. Темскер ӗҫме ун пек кун пек туса хунӑ вӗсем таҫта унран. Вӗсем хорн мӗнрен тытаҫҫӗ, хуппинчен тытаҫҫӗ. Пирӗн ҫӑпатасем хитре. Ну, анчах та ӗнтӗ пирӗн чӑваш культури ведь вӑл ҫак тӑрӑхра, ҫак вырӑнта, ҫак вӑхӑтра ҫеҫ ҫуралман вӑл, пурӑнман эпир кунта анчах мар вӗт. Археологсем каланӑ тӑрӑх, историксем каланӑ тӑрӑх, пирӗн все-таки пирӗн чӑваш культури вӑл пӑлхар культурӑпа ҫыхӑннӑ. Вӗсен вара пӑлхарта унта ҫав тӗрлӗ тӗрлӗ мӗнсен те ӳнерсен тӗрлӗ ҫак ӗҫ ӗҫ мӗнсен искусствин теме пулать вырӑнӗ тӗп вырӑнӗ пулса унта. Унта вара пӑлхарсем унта ҫӑпатасемпе мар ӗнтӗ, ну, может быть, ҫав пуянрах пӑлхарсем вӗсем сӑран атӑсемпе ҫӳренӗ, сӑран пушмаксемпе. Вот, вот ҫав халь тутарсем мухтанаҫҫӗ ӗнтӗ, вӑл тӗрӗс тӑваҫҫӗ, вӗсен питӗ хитре сӑран тӗрӗллӗ атӑсем пур, иччики теҫҫӗ, иччики. Вот ҫын пекрех сӑран япаласем пулнӑ пуль вӗсем. Пӑлхарта та унта вӗсем археологсем пит нумай тупаҫҫӗ унта. Йӗрсене те ҫав мӗнсен пушмаксен тӗпписене тупаҫҫӗ унта. Вот. Вот ҫав вырӑссем кайран вара ҫак, ҫак сӑран япаласене, ҫак атӑсене хӑйсем патне как бы куҫарнӑ вӗсене. Ну, мӗнле куҫарнӑ? Мастерсене унта илсе кайнӑ, ӑстасене, сӑрана ҫӗлеме пултаракансене, хитре ҫав, ну, ҫавӑн пек, ун пек атӑсем. Особенно ҫав хитре атӑсем те вӗсем халь те упранаҫҫӗ Мускаври Кремль музейсенче упранаҫҫӗ. Ну, русский сапоги теҫҫӗ. Ну, вӑл ӗнтӗ пӗринчен лайӑх ӗнтӗ вырӑссем уна вӑхӑтра илсе кайнӑ хӑйсем патне вӗсене ҫынсене ӗнтӗ, ӑстасене. Вот. Вара ҫав меслетсем, ҫав традицисем, ҫав йӗркесем вӗсем халӑх хушшинче те сарӑлнӑ. Ну, конечно, ӗнтӗ пирӗн историнче унта тӗрлӗ вӑхӑтсенче ытлашши ӑна тытса пырайман, пырайман теҫҫӗ пек ӗнтӗ. Ҫав унта вӗт сӑранран тӗрлӗ кӑткӑс япаласем тума унта вӑхӑт та кирлӗ, лӑпкӑлӑх та кирлӗ. Мӗнле калас, суту-илӳ структурӑсем кирлӗ унта, вӗсем лавкки те пулмалла темскер. Ну, пирӗн те ҫав Хусана аркатнӑ хыҫҫӑн ҫав, ну, 16-мӗш ӗмӗрте ӗнтӗ пулать ӗнтӗ вӑл, 16-мӗш ӗмӗр варринче. Чӑваш вӗт вӑл все-таки чӑвашсем те, ыттисем те, ытти нумай халӑхсем те тарса пӗтнӗ, пуринне те ҫырмасенче, вӑрмансенче пурӑннӑ. Паллах ӗнтӗ, ҫав искусствӑна тӑсма пултарайман вӗсем. Вара кам пултарнӑ вӑл ҫӑпата тума пуҫланӑ, кам пуянрах вӑл ӗнтӗ сӑран атӑсемпе ҫӳренӗ, вӗсем тоже пулнӑ все равно. Эп шутлап ҫемӗк тесе, вот вӑл ҫӑпати те пулнӑ пирӗн, анчах унччен традицине вӑл традици ҫинче вӑл все-таки пирӗн сӑран атӑсем пулса, сӑран пушмаксем ҫын пек. Эпир ҫавӑнпа эпир хамӑр кӗнекере вот ҫав чӑваш капӑр тум кӗнекинче унта эпир ҫӑпата кӑтартман. Ну, пӗринчен, конечно, паллах та мар, ӑна кӑтартас пултараттӑмӑрччӗ эпир, паллах ӗнтӗ. Ну, эпир унта ҫав пурне те атӑсемпе кӑтартатпӑр. Ну, ӗнтӗ ӗлӗкхине астуса ӗнтӗ, ӗлӗкхине, мӗнле калас, хисеплесе ҫав сӑран атӑсемпе кӑтартатпӑр унта. Ну, халь те вот каян та яла унта, вот, ну, ӗмӗр, вот 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче, сӑмахран, пурин те унта атӑ пушмаксем пулса. Ну, паянрах хӑйсене хисепленӗ ҫынсене, ҫынсен пурин те атӑ пушмаксем пулса, тӗплӗ ҫынсем. Ну, пирӗн чӑваш хушшинче ӗнтӗ питӗ чухӑн ҫынсем пулман вӗт. Пурте ӗҫленӗ, пурте тӗплӗ ҫын пулнӑ. Фактически ҫын пек вӗт вӑл. Ман асаттесем ҫын пек пулнӑ, ыттисен эп кампа калаҫап, ну, босяксем пулман пирӗн. Ӗҫӗ сирӗн чӑнах та шалтан хавхалантарса тӑраканни. Ҫавӑнпа эп малтанхи ыйту патне таврӑнса хама хуравласшӑн вӑл пулӑшса пыратех пулмалла пурнӑҫра. Мӗнех, малашне те ҫавӑн пек пултӑр. Пенсие тухни ан кансӗрлетӗр, ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ.